Gaq aqyuif aqnyir maernmr cawq yawqghaq yawqnavluf nae, iqnan khawf tiqpov dawqcawq puq lar ma. Iqnan zawr muiq-eu Miqyaer nae aqduimaf gharduq laeqhmq lavsav naeqlaf-awr nae, muiq-eu arnan yawmuiq yawshuif, aryamq yawmuiq yawshuif heudeuq Miqyaer aqdui-anr bifnaeq laf-eu lafkhoer, aqdui tiqkawv lof-aer yamawr joer-eu, yamawr taf-eu heu gharduq khawf yawbae guiqlanq huiqdui dui mir-a. Aqdui tsawrhaqzaq tiqgar maqjawr-eu khawf, Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq yagaq ni gharduq Miqyaer aqduimaf-euq maeqshi laeqhmq lavsav naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, iqnan laer aernya aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqdui mirtsaq heu mir-euq lafkhoer yawdaef daefluf ngae, aqdui loq-eu jeq jav mae. Iqnan aqdui loq-eu jeq jav-eu lof-aer, aqdui maqpov-aer maqghae nya-eu jeq javluf mae. Loq-eu mirnae, iqnan aqdui yapov. Loq-eu mirnae, iqnan aqdui yadzawgeuf-eu Miqyaer-euq dawqkawq deuq javluf mae. Khoer baqdanae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui yawqghaq yawqnavluf nae mawrtaf mawrjoer-awr, iqnan dzawgeuf paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr tafler-awr nae, dzeur yaf-euq aryamq-eu lafkhoer tsawrzir gmq-eu jeq aqdui pyurshuir nae maqzeur nya laer tiqkawv aqdui dzawdzeur yaf ma. Khoer-euq lafkhoer nae taf-eu garkawv iqnymr khawf aqdui tiqpov par dzawgeuf lar kar-euq. Iqnan dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv aqgeu jeq nga laer nar, zir baw-eu guiqlanq pyur nae maqzeur nya. Zir baw-eu jeq pyur nae maqzeur nya. Zir baw guiqlanq aqgeu gar javlav jeq. Zir baw-eu guiqlanq aqgeu gar jav nga laer aernar, zir baw-eu guiqlanq-aq Miqyaer jawrgar jav-eu taefmae. Zir baw-eu guiqlanq Miqyaer jawrgar jav-eu mirnae, iqnan aqdui bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer Yeqsur Kali-anr aqdui yapov mae. Jarlif-eu lafkhoer, Jaceuq-eu sanqbof 91, Jaceuq-eu sanqbof 91, yawnyir 14 hawr-eu 16-eu lafkhoer, heulof boftaq gar yamawr mae. Ngar tiqpov gui ma. Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-anr gaq-eu deuq-anr ngar kakhof-awr, ngaq-anr Sanqpaq Miqyaer mae laer khar siqnya-eu deuq-anr ngar hawpir naeq ma. Aqyawfmaf ngaq-anr kur ngae, ngar narkhaq naeq-awr, aqyawfmaf shaq ngae zanq ngae, ngar aqyawfmaf naeq-aer jawr-awr, kakhof-awr ciqhuiq ciqmanr naeq ma. Zir baw za-eu guiqlanq bif-awr, ngaq-euq kakhof-eu guiqlanq yawdzanr bif ma. Teumirnae, Miqyaer Jarlif dawqkawq heu hmq-anr aqdui hawkeuv lar ngae, heulof mawrlar mae. Mirtsaq khoertav aqdui yawdaef daef gaq-eu jeq laer aer-eu gar aqdui yamawr ngae, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf gaq ma laer aer-eu baqdanae, gaq-eu jeq, gaq-eu jeq khoer aqjox-aer ghae gar aer la, aqjox-aer gaq-eu gar aer-eu nga laer aqdui hawlar kar-euq. Heugar aqdui hawlar ngae, yawbae tif gaq-eu mirnae aqdui yapov mae. Gaq-eu jeq khoer-anr, gaq-eu ghaq-anr aqdui yapov. Nawr aqsur ghaq-anr gaq-eu nya, nawr aqgeu jeq-anr gaq nya, nawr aqsur ghaq-anr gaq-eu nya laer aer-eu, gaq-eu khoerghaq-anr maqmawr nmr kaqkeuvni mawrni aqdui yapov mae. Nawr ngar yapov mae. Miqyaer-aq nawq-anr gaq mae. Miqyaer nawq-anr gaq-eu mirnae nawr aqyawf-anr maqgaq lor. Nawr Miqyaer nawq-anr gaq mirnae nawr aqyawf-anr gaq nar, nawr aqyawf-anr yapov mae. Nyiqdawq tiqdawq-eu lafkhoer gaq-eu mirnae aqyawf-euq dawq-anr ya narhaq mae. Gaq-eu tsawrhaq deuq-aq, aqsur ghaq-anr gaq-eu maqkaq, aerdawq ya narhaq mae. Gaq-eu jeq khoer aqdui aerdawq maqnarhaq de laer ngeur nar, gaq-eu jeq khoer aqdui-euq lafkhoer maqdov lar. Miqyaer hawr aqdui yawkaq gaq-eu, aqdui nyaf Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu, khoermirnae Miqyaer aqdui-anr gaq mirnae aqdui Miqyaer-anr gaq le laer ngeur nar, Miqyaer-euq aerdawq iqnan aqdui ya narhaq mae. Aerkhawf ghawqmya pov aqdui mirtsaq tsawrhaqzaq, ngar Miqyaer-anr gaq mir-a laer khaqmae maeqboeq gaq-awr, Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq deuq cuivdui duiluf gar yamawr luf ma. Iqnymr-euq aryamq lafkhoer mar ngar jeq aqdui hawr-aer le ngae, gaqma, gaqma, Miqyaer-anr gaqma laer aer-eu khoer, khaqmae maeqboeq taef-aer gaqluf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu gar mawrlar luf mae. Teu baqdanae gaq-eu mirnae gaq-eu ghaq-anr aqdui aqjox jan-awr nae pov nmr. Jarlif-eu lafkhoer aqdui hawghae lef ngae, gaq-eu ghaq-anr aqdui pov-awr, gaq-eu ghaq-eu aerdawq aqdui ya narhaq-eu. Gaq-eu ghaq-eu aerdawq aqdui ya narhaq-eu. Jarlif-eu lafkhoer, Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 15 lafkhoer heulof-aer taq gar yamawr mae. Nawmaf ngaq-anr gaq nar, ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf taef-a. Tov-aer mar-iq, gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer-anr gaq mir-a lor. Miqyaer nawq-anr gaq mae. Aerkhawf, nawr Miqyaer-anr maqgaq le laer ngeur nar, Miqyaer nae biftaq-eu dawq-anr maqnarkhaq khoer, Miqyaer-anr gaq-eu jeq nawq lafkhoer maqmawr lar-eu khoer mae. Teu baqdanae smq kawv tiqkawv lafkhoer aertaq-euq, yawqha gaq-eu ghaq nae aer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu jeq-aq, aqdir aqmar gaq-eu jeq pyeuf mae. Nawr Miqyaer-anr gaq-awr, nawr Yeqsur Kali-anr gaq-eu jeq mar-iq, iqnan Miqyaer Yeqsur Kali nae ngaeqtaq yaf-eu dawq, Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq-anr narhaq-awr, narhaq-eu taef-aer maqngeur, narhaq geuf-awr aqyawf nae aertaq-euq dawq-eu maeqnan, iqnan aqdui ya cantae mae. Maqcantae le laer ngeur nar, nawr-aq gaq mir-a laer maeqboeq taef-aer nae byaer-eu tsawrhaq khoerghaq pyeuf mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aertaq-euq, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 21-aer, ngaq nae bif-eu dawq-anr yagaq-eu lof-aer narhaq geuf-eu tsawrhaq, ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq mae. Ngaq-anr khargaq-eu tsawrhaq-anr ngaq Da gaq taef-a. Ngar khawf aqyawf-anr gaq-awr, ngar aqsurghaq pyeuf-eu garkawv aqyawf-anr bisiq bimawr ma. Tov-aer mar-iq, Miqyaer Yeqsur Kali aqsurghaq pyeuf-eu garkawv, iqnan aqdui siqluf ma lor. Aqdui mawrluf ma lor. Teu baqdanae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer aernya aryamq heu yamq-anr pyeuflar luf-eu mirkhanq-euq sarkaq-euq baqdanae, pyeuflar parlar luf-eu mirkhanq-euq sarkaq-euq baqdanae, iqnan aqdui Miqyaer Yeqsur Kali-anr gaq-eu jeq-anr maqya byaerdzae-a. Aqyawf naeq-aer maqya ghawq-ir-a. Jaceuq-eu ghoeq 11, Jaceuq-eu ghoeq 11 yawnyir 15 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer aqdui-anr gaq-euq mirnae, aqdui aqyawf-anr aqdir gaq-eu nar, aqdui kurdawq-anr aqyawf narhaq mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr aqdir gaq ngeur nar, aqdui-euq kurdawq-anr, aqdui nae kur-euq dawq, aqdui nae aqyawf-anr tanqshar-euq dawq, Miqyaer aqyawf narhaq ma laer Jarlif lafkhoer aertaq gar yamawr mae. Jaceuq ghoeq 11 yawnyir 15 lafkhoer, aqyawfmaf ngaq-anr kur ngae, ngar narhaq naeq ma. Gaq-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr gaq-awr aqdui aqyawf-anr gaq-eu mirnae, aqdui-euq kurdawq-anr aqyawf narhaq mae. Teumirnae tiq, khoeruqtaf, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr shaqzanq mawr ngae aqyawf cawba naeq ma laer aertaq mae. Nyiq, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf gaq-awr taqhuiq taqmanr naeq ma laer aer mae. Teumirnae Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf gaq-awr, Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf haw-awr shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, aqyawf-anr cawba naeq-awr aqyawf-anr ngaeqghae naeq ma laer aertaq gar yamawr mae. Teu baqdanae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq, Miqyaer-anr taqhuiq-awr aqyawf-anr yawzeu baw-eu lafkhoer yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr byacaevni yamawr taef-a. 1 Saqmeuqlar-euq sanqbof, 1 Saqmeuqlar-euq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 30-euq lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. 1 Saqmeuqlar-euq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 30-euq lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Ngar-aq, Irsaqleqlav-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Nawq-euq nymrjir hawr-eu nawq-euq arjeuq-anr aqmyanluf ngaq-euq gar mr-eu pirma bigeuf ma laer dzeurlar ngae, ngar sarjax dzaqtaq-euq ma. Aerkhawf, nymq-mr khoerlof-aer maqpar geufnya mae laer ngar aer-eu ma. Ngaq-anr taqhuiq-eu tsawrhaq-anr ngar taqhuiq naeq-awr, ngaq-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq-anr ngar yawzeu baw ma. Heu-aq, Miqyaer aqsurghaq-anr aernaeq-eu dawq nga laer nar, Saqmeuqlar-anr aernaeq-eu dawq mae. Saqmeuqlar aqjeq mirnae Miqyaer dawq heudawq aernaeq nga. Ngar nawq-euq tsawrjeuq-anr aqmyanluf pirma bigeuf ma laer aer-euq ma. Aerkhawf, nymq-mr-aq khoerlof maqpar geuf nya nga. Aqgeu jeq mirnae maqgeuf nya nga. Miqyaer-anr gaq ma laer aer-euq khoer, iqnymr Saqmeuqlar-euq nuima lafkhoer Miqyaer-anr gaq-eu jeq byov-ir luf mae. Byov-ir luf-eu mirnae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq byov-ir luf-eu Miqyaer aqyawf siqnya-eu mirnae, Miqyaer aer-eu, nawq-euq zaq aqmyanluf pirma bigeuf ma laer, dzoeqdzaq bimr ma laer aer-euq khoer, iqnymr-anr maqpar geuf nya nga. Aqjeq mirnae yawnyir 29-anr aqdui tiqpov hawkhof ler ngae haeq laer mawrlar mae. Tiq Saqmeuqlar-euq sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 29-anr aqdui hawkhof ler ngae, tov-aer ngeur nar, ngaq-euq tsawrhaq deuq-anr ngaq nae bi lawr-euq lof-aer aqyawfmaf ngaq-anr lawrnaeq laf-eu jeq hawr-eu damq naeqlaf-eu jeq-anr aqjeq mirnae maeqjui jui te. Ngaq-anr khar lawr khar saerlar-euq jeq-euq lafkhoer, khar muiq khar kuir-eu jeq-anr nawq-euq aqli deuq yurdov-awr jaqluf gar hawsher. Erli-or, nawq-euq aqli deuq-anr khoerlof-aer bijan-awr ngaq-anr navmaqtser aqyawfmaf-anr nawr aqjeq mirnae taqhuiq te. Heu-aq Saqmeuqlav-euq zir-euq lafkhoer dzoeqdzaq mrluf-eu pirma Erli-euq zaqdeuq-eu khoertav hawr-eu pirma Erli-anr keuvle-euq dawqdeuq pyeuf mae. Erli-euq zaqdeuq heugar nae danqbae-awr nae dzoeqdzaq maqmr nya, pirma maqya geuf-eu heugar nae danqbae-awr nae pyeuflar mae. Teumirnae Miqyaer Saqmeuqlav-anr dawq heudeuq bifnaeq yaf mae. Teubaqda nae gaq yaeq nyir deuq-or, Miqyaer-anr taqhuiq yawzeu baw-eu laer aer-eu jeq-aq, bif-awr damq-eu jeq maqaer, heu aqcir civ nymr nymr-aer ur-ir ma. Bif-awr damq-eu jeq-anr maqaer, aqdui maerjuir maqjuir ni, Miqyaer aqdui-anr bifnaeq laf-eu lof aqdui Miqyaer-anr bifkhof-eu, hawr-eu Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu jeq, aqdui Miqyaer-anr bifkhof damq khof naeq ngae, maerjuir juir-eu jeq maqya anr-a. Erli-euq zaqdeuq mrluf sharluf-eu gar Miqyaer mawr mae. Teumirnae pirma Erli-anr Miqyaer aernaeq, Erli-or, nawr-aq ngaq-anr gaq-eu navmaqtser, ngaq-anr taqhuiq-eu navmaqtser, nawr-aq nawq-euq zaqdeuq-anr taqhuiq-eu ngaq tawq. Khoermirnae nawq-euq dzoeqdzaq yurka ma laer aermawf-eu dawq heugar mawrlar mae. Nyiq kawv tiqkawv lafkhoer aqdui hawghae lef ngae, zir baw-eu guiqlanq Miqyaer bif mae. Zir baw-eu guiqlanq Miqyaer bif mae. Jaceuq-eu 91-anr par ghofler ma. Jaceuq-eu 91 yawnyir 16-eu lafkhoer hawler ngae, zir baw-eu guiqlanq bif-awr, ngaq-euq kakhof-eu guiqlanq yawdzanr bif ma. Zir baw zir za-eu guiqlanq, zir baw zir za-eu guiqlanq ngar bif-awr, ngaq-euq kakhof-eu jeq-eu guiqlanq yawdzanr aqyawfmaf ngar bif ma. Khoermirnae, Miqyaer-anr kur-awr pov-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawfmaf kur ngae, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, aqyawfmaf ngaq kur ngae, aqyawf-anr aqyawfmaf-euq dawq-anr aqyawf narhaq-eu garkawv aertaq gar yamawr mae. Miqyaer-anr kur-awr pov-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf gurkhof naeq-awr, aqyawfmaf-euq shaqzanq mawr ngae, aqyawfmaf-anr nuishar bi of ma. Khoeruqtaf, aqyawfmaf naeq-aer ngar, aqyawfmaf-anr ngar ciqhuiq ciqmanr naeq ma laer aertaq-eu mae. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, iqnan aqdui Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer-anr taqhuiq yawzeu baw-eu, aqyawf-euq lafkhoer yawdaef daef-eu, hawr-eu aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer taqhuiq-awr, aqyawfmaf-anr ciqgor naeq gar yamawr luf mae. Teumirnae Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf taqhuiq yawzeu baw naeq-eu gar yamawr mae. Teubaqda nae Miqyaer aer-eu, aqjeq laer aer nga laer ngae, aqyawf-anr taqhuiq-awr yawzeu baw-eu deuq jawr-eu khoertav, zir baw za-eu guiqlanq, zir baw zir za-eu guiqlanq bifnaeq-awr nae, aqyawfmaf-anr kakhof-eu guiqlanq yawdzanr bifnaeq ma laer aertaq mae. Teumirnae nyiq dawq tiqdawq, zir baw zir za-eu guiqlanq hawr-eu, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu kakhof-eu guiqlanq yawdzanr bifnaeq-eu mae. Jaceuq-eu 21-eu lafkhoer hawler ngae khawf heulof mawrlar mae. Jaceuq-eu 21 yawnyir 4-eu lafkhoer hawler ngae aqdui-anr heulof mawrlar mae. Aqdui aqyawf-anr gaq nar, aqdui shar-eu lof-aer zir baw zir za-eu guiqlanq biflaf mae laer aertaq gar yamawr mae. Teubaqda nae gaq yaeq nyir deuq-or, iqnan laer aer nya-a yamq heu yamq-eu lafkhoer iqnan sharnoeq paq-aer ghae jeq-a. Miqyaer nawq-anr gaq-eu lof-aer nawr Miqyaer-anr gaq maqlor. Miqyaer nawq-anr gaq-eu lof-aer nawr Miqyaer-anr gaq maqlor. Miqyaer-anr nawq-anr gaq-eu lof-aer nawr Miqyaer-anr gaq-eu ngeur law nar, aqyawf-euq dawq-anr nawr narhaq geuf taef-a. Teubaqda nae iqnan aqduimaf sharnoeq-awr dzawgeuf paq-aer ghae oeq dawq jav mae. Tiq, zir baw guiqlanq pyurshuir bif-awr maqzeur nya. Nyiq, zir baw guiqlanq Miqyaer jawrgar jav-eu taefmae. Smr, khoermirnae, bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr pov-awq. Oeq dawq tiqdawq, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awr. Teu baqdanae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer nya-aer yamq heu yamq-anr aqdui tiqkawv lof-aer jir-awr nae, Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ghoe-awr nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq-aq, zirbaw-eu guiqlanq-anr Miqyaer aqyawf jawrgar jav-eu nga laer aqdui-anr mawrlar mae. Teumirnae Miqyaer-euq lafkhoer nuima zifdan ni taq-awr nae, aqdui yawdaef daef kar-eu laer cawq-eu jeq pyeuf ma. Yagaq-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav Miqyaer jawrgar javluf laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq yawdzanq keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.